Эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст Уазия Плиты Георгий, Уӕ хорз. Дыууын ӕртыккӕгӕм ноябрь Хуссар Ирыстоны адӕмӕн у сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл тохы нысан. 1989 азы дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры сахар Цхинвалмӕ Хуссар фарсӕй ӕрбахизӕн ӕвзонг лӕппутӕ равдыстой ӕнӕфӕцудгӕ удыхъӕд ӕмӕ хъӕбатырдзинады дӕнцӕг. Уыдон ӕдӕрсгӕ слӕудысты знаджы бирӕ мингай гуырдзиаг националистты ныхмӕ. Ирыстоны хъахъхъӕнджытӕ хорз ӕмбӕрстой гуырдзиаг националисттӕн сӕ хъуыдыйы цы ис. Иу къахдзӕф дӕр фӕстӕмӕ нӕ кӕрӕдзийӕн зӕгъгӕйӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ фӕстӕ уыд сӕ райгуырӕн бӕстӕ, сӕ уарзон горӕт, сӕ бинонтӕ ӕмӕ се ввахс адӕм. Уыцы лӕппутӕ махӕн сты кӕддӕрид кады бынаты, историйӕ сӕ нӕмттӕ фидарӕй биноныг ӕрцыдысты. Дуныртыккӕгӕм ноябрӕй та райдыдта Хуссар Ирыстоны ног истори. Дыууӕнӕртыккӕгӕм ноябры Республикӕ Хуссар Ирыстон нысан кӕны хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бон. Бӕрӕгбон ӕнустӕм баззайдзӕн историйы куыд нацийы хъӕбатырдзинад ӕмӕ иудзинады символ, афтӕ. Ацы бон райдыдта гуырдзиаг националон шовинизмимӕ ӕргом ныхмӕлӕуд ӕмӕ хъӕбатырдзинады сӕраппонд дӕргъвӕтин тох. 36 азы размӕ 1989 азы фӕззыгон уазал боны Хуссар Ирыстоны фӕсивӕд растадысты сӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ. Гуырдзиаг националисттӕ Звиад Гамсахурдийы сӕргълӕудӕй сорганизаци кодтой бирӕминон сабырадон демонстрацийы номхӕссӕг марш Цхинвалмӕ. Ацы акци гыццыл горӕтӕн рауад ӕцӕг ӕвзарӕн. Хуссарирыстойнаг фӕсивӕд слӕууыдысты фӕрстӕй-фӕрстмӕ ӕмӕ фӕндаг ӕрӕхгӕдтой гуырдзиаг патриоттӕн, зӕгъгӕ. Алыхуызон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ колоннӕйы уыд 50 000 адӕймаджы онг. Уыдонӕн сӕ фылдӕр уыдысты гӕрзифтонг. Знаджы нымӕцмӕ нӕ кӕсгӕйӕ Хуссар Ирыстон равдыста хъӕбатырдзинад ӕмӕ фидардзинад. Сӕ горӕт бахъахъхъӕнынмӕ рацыдысты Цхинвалы нӕлгоймӕгтӕ иуылдӕр. Уыцы бонтӕ хистӕр кары адӕм хорз хъуыды кӕнынц, сӕ мысинӕгтӕ сӕ цӕстытыл уайынц, раст цыма знон уыд уыцы хабар, афтӕ. Хъилтӕ сӕмӕн зӕгӕлтӕ къуырдтытӕй. Мадон афтӕ нӕ загътой, махтам мӕнӕ бирли ӕрбацыдыстӕм итъинг. Ма икъорон нӕ фӕкастам мӕ фаллаг суса фӕккирдаг у автоматӕй. Нӕ Ирыстон ӕддӕр фидар у. Цӕмӕн уый зоныс, цӕрӕнбонты тохы мидӕг сты. Фӕлӕ сын абоны боны рӕстӕг фӕци, мӕнӕ Ирыстон южныйӕ дӕр, северӕй дӕр Фидар цой усалонтын дуне фӕраттӕд. Дӕныр куыд ӕрцыд, ахӕм бунтӕн ма куы ӕрцыд, фӕлӕ ныр куывта чындзӕхсӕвтимӕ цы сӕуа Ирыстоны, нӕхъӕн Ирыстоны ахӕм амондад. Бӕрӕгбоны хорзӕх алкӕй дӕр, алкӕй дӕр. Кӕмдӕриддӕр ирон адӕймаг исы, уыдон иуылдӕр бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Уӕдӕй абонмӕ рацыд дзӕвгар рӕстӕг Ирыстоны зынгӕ хъӕбултӕ бирӕ азты дӕргъы цӕуыл тох кодтой, уый нӕ къухты бафтыд. Абон хӕдбар республикӕйы сабыр арвы бын хъомыл кӕны ног фӕлтӕр, кӕцытӕ уӕд цы ӕвирхъау цауимӕ зонгӕ сты историйы чингуытӕй, кӕнӕ та бинонты хистӕр адӕмы мысинӕгтӕй. Уый у ирон адӕмӕн стыр нысаниуӕгджын бон. Мӕ фӕнды ирон адӕмӕн раарфӕ кӕнын, цӕмӕй сабырдзинады сӕрӕм. Мӕ хӕст макуы фенӕм. Республикӕ Хуссар Ирыстон цӕуы перспективон рӕзты фӕндагыл, культурон, историон традицитӕ хъахъхъӕнгӕйӕ. Райгуырӕн зӕхмӕ уарзондзинад, ирон адӕмы фӕлмӕнзӕрдӕ ӕмӕ уазӕгуарзондзинад сты тыхджын паддзахад аразыны хъуыддаджы ног ӕнтысты бындур. Это очень значимый праздник для народа Южной Осетии. И поэтому я желаю всем жителям Южной Осетии, чтобы были мы едины, сплоченные. Это очень важные слова День народного единства. И дай Бог, чтобы мы были едины, благословенны Богом, и чтобы никогда больше не сражались, погибая, чтобы этого не было. Ацы зынгӕ боны цытӕн Цхинвалы цӕуынц алыхуызон ӕхсӕнадон номарӕн мадзӕлттӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ ӕрымысынц сӕ фыдӕлты сгуыхтдзинӕдтӕ ӕмӕ кад кӕнынц, уыцы уӕззау рӕстӕджыты хъӕбатырдзинад ӕмӕ удуӕлдайдзинад чи равдыста, уыдонӕн. Кӕд ацы бон зӕрдыл лӕууын кӕны уӕззау хабӕрттӕ ӕмӕ трагикон цаутӕ, уӕддӕр уый у национ иудзинады ӕмӕ хъӕбатырдзинады бӕрӕгбон. 1989 азы дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры мысгӕйӕ мах нӕ зӕрдыл хъуамӕ дарӕм, нӕ тых кӕй ис нӕ иудзинады ӕмӕ нӕ уый дарддӕр дӕр цыфӕнды фӕлварӕнты дӕр нӕ адӕмы кӕндзӕн размӕ. Хъӕбатырдзинады адӕм иудзинады бонӕн не хсӕнады ис егъау историон нысаниуӕг. Уӕд 1989 азы. Ӕрӕвӕрдӕуыд бындур сӕрибар ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл адӕмы иумиаг тохӕн. Ирон лӕппутӕ цалдӕрӕй ӕмӕ уый фӕстӕ семӕ гасӕмбӕстӕгтӕ дӕр ӕрӕвӕрдтой фидар бындур национ идеологийӕн, кӕцыйыл бирӕбӕрцӕй абон бындуриуӕг кӕны хӕдбар Хуссар Ирыстон. 36 азы размӕ Згъудеры бӕрзӕндыл ирон фӕсивӕды зӕрдӕсудзгӕ минӕвӕрттӕ гуырдзиаг неонацистты кӕм ӕрурӕдтой, растдӕр уыцы ран абон уагъд ӕрцыд митинг. Ардӕм ӕрбацыд 1000 адӕмӕй фылдӕр. Иры Фыдыбӕстон хӕсты хъайтарты рухс нӕмттӕ адӕм ссардтой иу уысмы зӕмӕй алӕугӕйӕ. Ирыстоны хӕдбардзинады сӕрыл йӕ цард чи радта, уыцы фӕмардуӕвӕг Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты цыртдзӕвӕн раз та сӕвӕрдӕуыд дидинтӕ. Дидинтӕ сӕвӕрыны церемонийы фӕстӕ горӕт Цхинвалмӕ ӕрцӕуӕны Згъудеры бӕрзӕнды традицимӕ гӕсгӕ хъӕбатырдзинады ӕмӕ адӕмы иудзинады боны цытӕн уагъд ӕрцыд мысӕн мадзал. 1000 адӕймагӕй фылдӕр паддзахады къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй, хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ парламенты депутаттӕ, интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, ӕхсӕнад, скъоладзаутӕ рымысыдысты ӕвзонг ирон лӕппуты хъайтардзинад. Хуссар Ирыстоны адӕмӕн нӕй бар ферох кӕнын 1989 азы 22 ноябры цаутӕ, банысан кодта йӕ раныхасы президент Гаглойты Алан. Ирыстоны адӕм кӕрӕдзи фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты, кӕрӕдзийӕн ныфс радтой, знагы ныхмӕ иумӕ ӕрлӕууыдысты, ӕмӕ 36 аз рацыдис. Абон мах ам лӕууӕм, цӕмӕй хъӕбатырдзинад чи равдыста, уыдонӕн бузныг зӕгъын, йӕ сӕр чи радта, уыдонӕн сӕ ном ӕрхъуыды кӕнын. Мӕ ардыг акӕсӕм мӕнӕ нӕ республикӕйы столицӕ сахар Цхинвалмӕ, кӕцы ран иу иннӕ фӕлтӕры ивта, иу иннӕ фӕлтӕры хъайтардзинад фӕлхатт кодта ӕмӕ дарддӕр кӕстӕртӕн амыдта. Ӕви фӕрсы, ӕви руаджы абон нӕлгоймагӕй, сылгоймагӕй мӕнӕ ам лӕууӕм ӕмӕ нӕ хистӕртӕй дӕр бус стӕм, нӕ кӕстӕртӕн дӕр дарддӕр ӕви амонӕм. Ацы бонӕн ис стыр историон нысаниуӕг. Ӕнӕхӕцӕнгарзӕй, къухрӕхысӕй ӕвзонг лӕппутӕ слӕууыдысты знаджы ныхмӕ, цӕмӕй бахъахъхъӕной нӕ зӕхх, нӕ адӕмы сомбон. Уыцы хъайтартӕ систы национ удварны символ. Сӕ цардыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ уыдон ныхкъуырд радтой гуырдзиаг националисттӕн. Ахӕм бонтӕ ис Ирыстоны, кӕдонӕн ахах кӕнӕн нӕй, кӕдонӕн алыхатт дӕр хъуамӕ кад кӕнӕм. Ацы бонтӕ нӕ историйы сты тугӕй фыст, ӕмӕ абонӕй уынӕм бӕстыл сытӕсӕг. Алы адӕмыл дӕр фӕтых кӕнӕн ис, йӕ историйӕн куы байсай кӕнӕ нӕ куы рафыссай ӕндӕрырдӕмад. Макӕмӕ ма хъуамӕ бауазӕм, цӕмӕй нын нӕ историйӕ исчи ахах кӕна, кӕнӕ нын ӕй йӕхиуыл ныффысса. Гаглойты Алан ӕрсидт ӕппӕт Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕм, цӕмӕй канд скъолаты нӕ, фӕлӕ ма хӕдзӕртты дӕр дзурой рӕзгӕ фӕлтӕрӕн историон цауты тыххӕй. Кӕстӕр фӕлтӕр хъуамӕ зона Ирыстоны сӕрибардзинады охыл цас туг ныккалд, цал хъайтар радта йӕ цард. Фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ рох ма уой хъайтарты нӕмттӕ ӕмӕ хӕдбардзинады сӕраппонд цы хъайтардзинад ӕвдыст цыд, уыцы цаутӕ. Згъудеры бӕрзӕндыл цы ныхмӕлӕуд ӕрцыд, уый ссис ирон адӕмы иудзинады цӕвиттон. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ ӕппӕт дунейӕн равдыстой нацийы сомбоны сӕраппонд цӕттӕ кӕй сты сӕ цард хӕссын, ӕдӕрсгӕ знаджы размӕ рлӕууын. Президент банысан кодта, 23 ноябры 36 азы размӕ ирон лӕппутӕ цы хъайтардзинад равдыстой, уый сомбоны фӕлтӕртӕн хъуамӕ уа цӕвиттойнаг. Курӕг дӕн алчидӕр йӕ хӕдзары дӕр, йӕ бинонты, йӕ кӕстӕртӕн ацы хъуыддаджытӕ хъуамӕ амона. Иумийаг бӕрӕгбон у, иумийаг рӕзт дӕр уыдис. Ацы 36 азы мидӕг цы тӕрсыди, уый нӕ искӕй дзуринаг нӕу. Нӕхӕдӕг иумӕ фӕхӕсдзыстӕм сӕ сӕр. Кӕмдӕр рисгӕйӕ, кӕмдӕр уӕлахиздзинад нысангӕнгӕйӕ. Фӕлӕ расардыстӕм, ӕмӕ йын алчидӕр хъуамӕ аргъ кӕна. Абон мӕ ном кӕй ӕрбатымбыл стӕм, абон мӕнӕ ӕппӕты рӕсугъддӕр тырыса зӕххыл нӕ ирон тырыса, мӕнӕ ам ӕмӕн фӕйлауы. Абон нӕ фарсмӕ ис мӕнӕ Уӕрӕсейы тырысатӕ, кӕдоны ххуыс Ирыстоны адӕм хатыдысты ма бон дӕр хатӕн. Хуссар Ирыстоны адӕм азӕй-азмӕ хъӕбатырӕй тох кодтой нӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрибардзинадыл ӕмӕ фыдӕлты кад ӕмӕ ӕхсар сӕрбӕрзондӕй дарддӕр кӕнынц абоны фӕлтӕртӕ. Не взонг фӕсивӕды та бахъуыд знаджы ныхмӕ тох кӕнын Уӕрӕсейы фсадимӕ иумӕ. Ирыстоны адӕм сӕ уӕлӕ хӕс никуы ныууагътой. Ӕмӕ абон Ирыстоны хъайтартӕ сӕ уырыссаг ӕфсымӕртимӕ тох кӕнын чи у мыййаг знагы ныхмӕ. Ӕмӕ ӕрдӕбон кӕсы историйӕ кой кодтон, хӕвсы историйӕ хъахъ кӕнын. Мӕнӕ кӕсы кӕстӕрты кой кӕнӕм, хӕвдоны сомбоныл хӕссынч, ӕмӕ сӕ удтӕ дӕр хӕумӕн дӕттынч. Йӕ раныхасы кӕрон паддзахады сӕргълӕууӕг ноджыдӕр иу хатт ӕрсидт Ирыстоны адӕммӕ, цӕмӕй ацы уӕззау дуджы куыд ӕрвылхатт дӕр, афтӕ уӕм ӕнгом ӕмӕ ӕмдых. Иуылдӕр хӕсджын стӕм, цӕмӕй ацы уӕззау рӕстӕджы не хсӕнад кӕрӕдзийыл бӕттӕм ӕмӕ дарддӕр мӕнӕ нӕ кӕстӕртӕ цӕмӕй мӕнӕ куыд сыгъдӕг арвы бын стӕм, афтӕ хъӕлдзӕгӕй сыгъдӕг арвы бын ӕмӕ кӕрӕдзи мбаргӕ сӕ сӕр дарддӕр кӕной. Иу хатт дӕр ма уын стыр бузныг, иу хатт дӕр ма бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Ӕмӕ уӕлахиз уӕд Ирыстон, уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. 1989 азы 25 ноябрь ӕнустӕм баззайдзӕн Хуссар Ирыстоны историйы куыд хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бон. Уӕд заманӕй иудзинад дуассӕрты цы хъайтартӕн кӕцытӕ нӕ фӕцардысты абоны бонмӕ, банысан кодта ӕхсӕнадон змӕлд Аланты Ныхасы Хуссар Ирыстоны хайады къухдариуӕггӕнӕг Тыбылты Леонид. Это противостояние нас привело к сегодняшнему дню. И потому этот день в нашей истории будет всегда днем храбрости, днем единения. И вот я сегодня смотрю, сколько народу сюда пришло. А тогда еще было больше. И такого единства, какое было именно 36 лет тому назад, я вижу только вот в такие дни. Давайте следовать нашей истории, не забывать ее, помнить все, что было, помнить тех ребят, которых сегодня с нами нет. Вечная им память. Пусть наше единение, оно будет памятником этим нашим людям, которые не дожили до сегодняшнего дня. Нӕ Ирыстон раст фӕндагыл лӕууы ӕмӕ хӕусы фӕндагыл ноджыдӕр дарддӕр цы бантыса сӕвӕны, ӕви амонд уӕд. Мысӕн мадзалы ссис традицион ӕрвылаз мингай адӕм цӕуынц ацы бынатмӕ, цӕмӕй та ногӕй ӕрымысой уыцы историон цау, кӕцы ӕрӕвӕрдта бындур Хуссар Ирыстоны ног историйӕн. Уӕлдай ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ азӕй-азмӕ Згъудеры бӕрзӕндмӕ ӕрбацӕуы фылдӕрӕй-фылдӕр ӕвзонг фӕсивӕд, скъоладзаутӕ, дзурынц ӕмдзӕвгӕтӕ, зарынц патриотикон зарджытӕ. Уый та дзурӕг у ууыл, ӕмӕ Ирыстоны хъайтартӕ кӕй фӕрцы цӕрӕм мах абон, рох кӕй никуы уыдзысты. Вживую цепь плечом к плечу Вставали гордые ребята, Не давшие задуть свечу, В свободу верившие свято. Коцты Зӕринӕ, Коцты Айдӕ, Туаты Давид сӕрмагондӕй афӕлгӕстӕн. Гаглойты Алан абон арфӕ ракодта Боливары Республикӕ Венесуэлӕйы президент Николас Мадуройӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Егъаунты цинӕдтӕ уӕлдӕр паддзахадон архайды рӕстӕгӕй ссардтой дӕуӕн де мбӕстӕгты хсӕн кадджын ном ӕмӕ стыр цыт. Хуссар Ир адӕмы, нӕ республикӕйы къухдариуӕгадимӕ сӕрмагондӕй мӕхи номӕй дын зӕрдӕбын арфӕ кӕнын дӕ райгуырӕн боны цытӕн. Фидарӕй мӕ уырны, нӕ бӕстӕты хсӕн хӕлардӕр хъӕрмудахастытӕн гомдӕр кӕй кӕндзысты, дзырдӕуы Гаглойты Алан арфӕйы фыстӕджы Николас Мадуройы номыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг ацы къуыри уыд кусӕгон балцы Мӕскуыйы фембӕлд Уӕрӕсейы президенты администрацийы фыццаг хӕдивӕгимӕ. Гаглойты Алан ӕмӕ Сергей Кириенко ӕрныхас кодтой Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фарстаты фӕдыл. Уыдон нымӕцы республикӕйы паддзахадон службӕгӕнджыты социалон ифтонгады сӕйраг фарстытыл. Сӕрмагондӕй куыстмызды бӕрцыл схӕцын ӕмӕ пенсион фӕтк фӕхуыздӕр кӕныныл. Президент Гаглойты Алан сӕрмагондӕй банысан кодта паддзахадон службӕгӕнджытӕн социалон гарантиты ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕныны ахсджиагдзинад. Уый комкоммӕ ӕндавы хицауады кусджыты ӕмӕ ӕмткӕй республикӕйы царды гъӕдыл. Мӕскуыйы ма Гаглойты Алан фембӕлд ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады министр Михаил Мурашкоимӕ. Кӕимӕ та бӕстонӕй ӕрныхас кодта ацы къабазы абон ӕмӕ фидӕн ӕмгуыстадыл. Уӕлдай хъусдард аздӕхтӕуыд Хуссар Ирыстоны медицинон ӕххуысы гъӕд фӕбӕрзонддӕр кӕнынмӕ ӕмӕ нырыккон технологитӕй баххӕст кӕнынмӕ. Знауыраг бинонтӕ стӕсӕй систы ног фатеры хицӕуттӕ ацӕугӕ къуыри. Знауыры бирӕуӕладзыгон хӕдзар арӕзт ӕрцыд Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон рӕзты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Хицӕуттӕ тагъд рӕстӕджы ӕрцӕрдзысты ног фатертӕ. Ам сын цардӕн арӕзт ӕрцыдис хорз фадӕттӕ. Цӕрӕнуӕттӕ райстой номхыгъдты алы категориты цӕрджытӕ дӕр. Знауыры районы 80 бинонтӕ райстой дӕгъӕлтӕ сӕ ног фатертӕн. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ ӕртӕуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзары фатертӕ сты дыууӕ ӕмӕ ӕртӕхатӕнонтӕ. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан арфӕ ракодта ног хӕдзӕрттӕ чи райста, уыдонӕн ӕмӕ бузныг загъта цӕрӕн къамисы уӕнгтӕн ахӕм стыр куыст кӕй бакодтой ӕмӕ 80 бинонты уавӕртӕ кӕй фӕхуыздӕр кодтой, уый тыххӕй. Стыр уӕззау куыст ӕрцыди къамисы дӕр, коллегияйы дӕр. Кӕмӕдӕр гӕниохтӕ кӕсы хӕдзӕрттӕ чундих кӕнынысты, сыппор восемнадцать хӕдзарысты, мӕ сӕм фӕзырдтон, мӕ сӕ сразуродтам. Фӕлӕ ис ӕмӕ зонад, тынг бирӕ нефтӕджы баххуыс кодтой, бирӕ тыхтӕджы баххуыс кодтой, мӕ мӕ фӕнды иудӕр зӕгъын, къамисы чидӕриддӕр бакуыста, иудӕр мӕ фӕнды бузныджы ныхӕстӕ сын зӕгъон, Хуыцау сын ноджы бирӕ тыхтӕ раттӕд. Молхаттӕр хорздзинӕдтӕ ӕмӕ джаздзинӕдтӕ Ирыстоны саразой, ӕй сын арфӕ кӕнын. Сӕдӕазтӕджы сыфӕсӕрат, мӕджы хъӕбултӕ, хъӕбулы хъӕбултӕ схъомыл кӕнат, сфенат, молодой семьятӕ чи сты, уыдон ноджыдӕр на расширение сбадӕттой сӕ гӕххӕттытӕ, ӕй сын арфӕ кӕнын. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын комиссийӕн, стыр бузныг мӕнӕ коллегийӕн, комиссийӕн рекомендательный характери, фӕлӕ окончательный ныхас уыдис именно хъуамӕ зӕгъын коллегия. Ӕмӕ стыр бузныг. Мӕхи зон уӕззау куыст у именно тяжело выбирать. Мӕн стыр бузныг. Сымахӕн та чи райста хӕдзӕрттӕ, Хуыцау уын арфӕ кӕнӕд ӕмӕ джы хорздзинӕдты фынгтӕ сӕвӕрат. Бирӕ кӕстӕртӕ джы схъомыл кӕнат, ай уын дӕр стыр Хуыцау зӕгъӕд. Ног фатерты хицӕуттӕ бабӕрӕг кодтой сӕ цӕрӕнуӕттӕ, кӕрӕдзийӕн загътой арфӕйы ныхӕстӕ дӕр. Уыдон абон фыццаг хатт бахызтысты ног хӕдзӕртты къӕсӕрӕй. Гатыгкоты Зинаидӕ дӕс азы дӕргъы цӕры ӕххуырст фатеры. Йӕ бинонтимӕ иумӕ абон уый райста дыууӕхатӕнон фатер, ӕмӕ йӕ цинӕн кӕрон дӕр нӕй. Банысан кодта, йе мкъай хайад кӕй исы сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕмӕ нырма нӕ фехъуыста ӕхсызгон хабар, бастдзинад ӕм кӕй нӕ ис, уый аххосагӕн. Первый раз открываю дверь своей квартиры. Я Я благодарю главу администрации Знаурского района Алана Габузова за то, что сегодня смогла приобрести квартиру, которую ждала уже 10 лет. В течение этих 10 лет я снимала квартиру, то есть на сегодняшний день тоже я нахожусь в квартире съемной. И сегодня я не могу передать эмоции, насколько я сегодня рада. Стыр бузныг зӕгъын ноджыдӕр районы администрацийы хистӕрӕн Гобозты Аланӕн йӕ сӕрӕнбон бирӕ. Абон нын мӕнӕ хӕдзар радтой мӕ лӕппуйы день рождения уымӕн стыр бузныг хӕдзардарӕг фӕци йӕ гуырӕнбонмӕ. Чи бакуыста ацы хабӕртты, уыдонӕн ӕндӕр стыр бузныг зӕгъын. Мӕнӕ ӕхсӕзӕм коммӕ Мӕнӕ мӕнӕ радтой мӕнӕ стыр стыр бузныг Жура. Спасибо. Бежан Гегелашвилийы бинонтӕ дӕр ӕввахс рӕстӕджы балидздзысты сӕ ног ӕртӕхатӕнон фатермӕ. Бирӕ азты дӕргъы уыдон цардысты сӕ хӕстӕджы хӕдзары, фӕлӕ ныр сӕ уавӕртӕ фӕивдзысты хорзырдӕм ӕмӕ сын уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон у. Басбегудерин ӕнхъӕлмӕ мӕнӕ сывӕллӕттимӕ еттимӕ ку кӕм сӕрдыстӕм, ку биатӕ, ку ауневе, ку кӕм. Бузныг радтой. Ме фсымӕр хӕдзар сӕрдыстӕм, 2008 годы ӕссырдам. Стыр бузныг стӕм Ирын. Кӕй райстам квартирӕ нӕ сывӕллӕттӕн, кӕй сӕвджысты ввахсӕй садикмӕ ӕмӕ скъоламӕ. Президентӕн дӕр стыр бузныг, кӕй нын баххуыс кодтой, мӕ ма нын йӕ фарсмӕ чи балӕуд. Ног фатерты цӕрынӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, сты райдзаст капиталонӕй арӕзт. Спасибо, кӕй нын радтой. Мӕн ӕфтиаг сывӕллон 2018 годӕй уже лавам ӕрсыппар сывӕллон мын тынг ӕхсызгон мын уыди. Эрин моменты мӕнӕ вещик бахӕццӕ Все. Бирӕфатерон цӕрӕн хӕдзар арӕзт ӕрцыд инвестицион программӕ реализаци кӕныны фӕлгӕтты. Фатертӕ райстой ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр категориты радылӕуджытӕ. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Дӕллаг Узабары райдыдтой фӕндаджы иу хай хӕрзарӕзт. Фӕндаджы ацы фадыг асфальтгонд никуы уыд хъӕуы сырӕзтӕй фӕстӕмӕ. Ӕмӕ арӕзтад бӕрӕг хъуамӕ фӕрогдӕр кӕна амы цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ. Дӕллаг Гудзабары хъӕуы райдыдтой бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, кӕцы сты километры дӕргъӕн. Цалдӕр боны размӕ Цхинвалы районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады управленийы специалисттӕ активонӕй райдыдтой фӕндаджы уӕлцъар цӕттӕ кӕнын асфальт ӕвӕрынмӕ. Неделю назад был здесь президент с командой, дали поручение сделать дорогу в селе вот Нижний Гуджабар от улицы Сталина до озера, примерно в районе километра. Сейчас в районе 200 метров опустили 25 сантиметров уровень дороги вниз. Сейчас будем отсыпать первичным камнем, потом ПГС. И сверху уже щебень, асфальт положим. Хъӕуы инфраструктурӕйы хӕрзарӕзтады проект ӕрмӕст фӕндӕгты цалцӕг кӕнын нӕ нысан кӕны. Ноггонд ӕрцӕудзысты зӕххы бын коммуникацитӕ, фӕнд кӕнынц раивын зӕронд донуадзӕн хӕтӕлтӕ. Уыцы хъуыддаг та зынгӕ фӕхуыздӕр кӕндзӕн хъӕумӕ цы дон цӕуы, уый хӕрзгъӕддзинад. Создаются проблемы с водопроводной линией. Там старые водопроводные линии, которые периодически тоже надо заменить. Они рвутся, надо их опустить ниже. Также должны положить лоток вдоль дороги, вдоль продолжения, в сторону озера. Будет вестись другая часть работы. Тоже вниз опускаться будет уровень дороги, также ремонт водопроводных линий и растительных каналов. Бынаты кусынц профилон техникӕйы ӕртӕ иуӕджы ӕмӕ районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады хайадӕй фондз фӕлтӕрджын специалисты. Хъотайты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ сын ӕххуыс кӕнынц паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал» ӕмӕ паддзахадон унитарон куыстуат «Югосет Строй-Инвест-ы кусджытӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕнд кӕнынц ацы азы кӕронмӕ фӕуын. Проблема – это ремонт водоводных линий. И только после этих водоводных линий приступаем к ремонту дороги, потому что все это под землей. Каток проходит и, соответственно, ломаются все эти водоводы. Надо все эти подушки делать для водовода. Надеюсь, в ближайшее время погода, если позволит, я думаю, до конца года все это работы будут выполнены. Фӕндаджы ацы хайыл асфальт ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн фыццаг хатт, ӕмӕ ацы цау хъӕуы цӕрджытӕн ссис ӕцӕг бӕрӕгбон. Уыдон рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты уыцы ивындзинӕдтӕм, уымӕн ӕмӕ фӕндаджы ӕвзӕр уавӕртӕ ӕвзӕрын кодтой зынгӕ зындзинӕдтӕ, уӕлдайдӕр та къӕвдабонты. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕмӕ паддзахады финансон ӕххуысӕй. Мыхуыры рацыдысты ирон ахуыргонд Абайты Васойы чиныг рагон ирайнаг ӕвзӕгтӕ ӕмӕ текстыты аудиофыстӕй. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм ӕрмӕджытӕ ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ бахъахъхъӕдта йӕ ахуыргӕнинаг Битарты Зоя, кӕцы Васойы лекцитӕ ныффыста аудиокассетӕйыл. Профессор Битарты Зояйы дӕргъвӕтин рӕстӕджы бакӕнгӕ егъау куысты презентаци ацыд Абайты Васойы хӕдзар-музейы. Зындгонд филолог-иранист, филологон зонӕдты доктор ӕмӕ профессор Абайты Васойы хӕдзар-музейы уагъд ӕрцыд ног чиныджы презентаци. Йӕ бындуры ӕвӕрд ӕрцыдысты зынгӕ лингвисты лекциты аудиофыстытӕ. Фыст ӕрцыдысты 1982 ӕмӕ 1984 азмӕ. Чиныг уагъд ӕрцыд республикӕйы президент Гаглойты Аланы финансон ӕххуысы фӕрцы. Мыхуырмӕ бацӕттӕ кодтой профессор Битарты Зоя ӕмӕ филологон зонӕдты кандидат Софья Виноградова. С тех времен прошло очень много времени, и тем не менее, в силу объективных и субъективных причин вам не удавалось издавать вот этот курс лекций. Да? Вот. Мы решили с вами обратиться к президенту республики Алану Эдуардовичу Гаглоеву. Чиныджы аргъ нымад у, мӕ зӕгъын нӕма. Банымайтай, ӕмӕ ӕрбадӕттут уӕ И вот так удачно и легко решился вопрос реализации вот идеи этого издания. Президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Коцты Константин президенты номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта чиныджы автортӕн. К сожалению, президент республики Алан Эдуардович не смог ввиду своей занятости найти возможность принять участие в сегодняшнем нашем заседании. Мне предоставлена высокая честь от его имени поблагодарить всех, кто принял участие в подготовке издания. И с удовольствием это поручение исполняю. Коцты Константин презентаци схуыдта ӕцӕг нысаниуӕгджын цау. Арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн се ппӕтӕн дӕр стыр ахуыргонды сфӕлдыстадимӕ сын уӕлдай хатт базонгӕ кӕныны фадат кӕй ис, уый тыххӕй. Уый ма бузныджы ныхӕстӕ загъта Битарты Зояйӕн, ахуырадӕн йӕхи кӕй снывонд кодта, уый фӕдыл. Спасибо, Зоя Александровна, за ее научный подвиг, за преданность памяти великого сына Осетии, за ее труд. Спасибо Софье Петровне Виноградовой и Лейле Рахимовне Додохудоевой за прекрасно выполненный труд по научному редактированию. Книга, которая перед нами, призвана стать настоящим пособием для многих людей, для студентов и аспирантов, для которых она будет лучшим введением в иранистику. Битарты Зоя схорзӕхджын кодтой майдан Республикӕ Хуссар Ирыстоны сырӕзтыл 35 азы сӕххӕсты цытӕнӕй. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада бахахх кодта, Абайты Васойы сфӕлдыстадӕн кад кӕнын кӕй у алкӕмӕн дӕр сӕрыстырдзинады нысан. Мӕн фыццаджыдӕр фӕнды зӕгъын бузныг Битарты Зояйӕн. Афтӕ ӕнувыдӕй, афтӕ цӕстуарзонӕй ирон ӕвзагӕн, ирон зонынадӕн, ирон ахуырадӕн кӕй лӕггад кӕны, уый, уый тыххӕй. Ӕмӕ та мӕнӕ абон дӕр уӕзгӕ хуын ӕрбахаста нӕ ирон зонынады къӕбисмӕ. Ӕмткӕй нӕ культурӕйӕн дӕр, нӕ ахуырадӕн дӕр стыр ахъаз чи фӕвджини, ахӕм хуынтӕ нын балӕвар кодта Ирыстонӕн ӕвӕццӕгӕн. Васойӕн уыдис Зоя Александровна йӕ ахуыргӕнинаг. Мӕнӕ ахӕм ахуыргӕнинӕгтӕ бирӕ нӕ уыди. Абон дӕр ын йӕ ном, йӕ кад куыд хӕссы, йӕ кой йын рох кӕнын нӕ уарзы. Мӕхуыдтӕг дӕр студент уыдтӕн, Зоя Александровна ма ахуыргӕнӕг уыдис, мӕ мӕнӕ цы магнитофон фенын кодтат Мадина Архиповна, уыцы магнитофонӕй мах дӕр хъуыстам. Нӕ сӕм азты дыккаг ӕмбисы Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет ахуыр кодтам, ӕвӕццӕгӕн, Зоя Александровнӕ ахӕм студент нӕ уыдис, Васойы хъӕлӕсмӕ ас магнитофоны руаджы чи нӕ байхъуыста. Ӕввахс рӕстӕджы паддзахадон университеты медиахолдингы фӕнд кӕнынц Абайты Васойы цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй киноныв сисын. Ӕмбӕлон бадзырд ныридӕгӕн бафыст ӕрцыд культурӕйы министрад ӕмӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны хсӕн. Битарты Зоя чиныджы автортӕй у сӕ иу радзырдта йӕ мысинӕгтӕ Абайты Васойы тыххӕй, сӕ базонгӕдзинады стӕй сӕ зонадон куысты ахсджиагдзинады тыххӕй. Лекцитӕ хъуамӕ райдыдтой октябры мӕйы, ӕмӕ ӕз бацыдтӕн сентябры, алы майрӕмбоны дӕр-иу уым уыди. Мӕ загътон, Василий Иванович, мӕн фӕнды дӕ лекцитӕ байхъусын. Мӕн афтӕ бакодта, мадам кандидат нӕ дӕ, цӕмӕ ма дӕм дӕ хъӕуынц мӕ лекцитӕ. Мӕнӕ загъта Василий Иванович, кандидата ному путевка в науку. А теперь я хочу серьезно заняться, говорю, наукой. Ӕмӕ дзы кӕд гӕнӕн ис фонетикӕйыл кусынмӕ, мын дзы тынг бирӕ фарстатӕй, кӕцытӕ ӕз ирон ӕвзагӕй, абон ирон ӕвзагӕй мӕ бон райхалын нӕу. Уымӕн ӕмӕ хорз-хорз табуафси. Бар мын ратдзӕн ӕмӕ сӕ фыссон магнитофоныл. Потом ты цӕмӕн хъӕуынц? Василий Иванович, ӕз востоковедение нӕ фӕдӕн. Ӕмӕ ӕз адон дӕс хатты сӕм куы нӕ байхъусон, ӕвӕццӕгӕн нӕ бамбардзынӕн. Мӕ мын бар ратт. Хорз фыстам сӕ. Лекцитӕм цӕугӕ Битарты Зоя ныффыста Василий Иваны фырты лекциты курс, кӕцы ныртӕккӕ ӕвӕрд у йӕ хӕдзар-музейы коллекцийы. Бахатыдтӕн ӕз Виноградовамӕ. Софья Петровна, адон нӕмӕнгӕ хъуамӕ рауадзӕм, ӕндӕр гӕнӕн нын нӕй. Ӕмӕ мӕм рохӕс, къухфыстӕй ма дам мӕм зисты рохӕс. Ӕз фӕбадтӕн фарастмӕ, кӕд искӕй уырнуӕдӕ бауырнӕд. Фарастмӕ хацмтыфон мӕ ӕхсӕвӕгӕттӕ фӕкуыстон, мӕ сӕ рафыстон иууылдӕр 265 страниц. Хъуамӕ нын стыр ӕнтыстытӕ уа, хацы лекцитӕ цы адӕмы къухы бафтой. Презентацийы архайджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой профессор Битарты Зояйӕн, банысан кодтой йӕ куыстуарзондзинад ӕмӕ ӕвидигӕ тых. Книга эта в своем роде действительно уникальна, и это замечательнейший подарок, который Битарова и ее коллеги, работавшие над книгой, нам сегодня сделал. Очередной, я бы сказал, такой замечательный подарок, за что Зое Александровне мы приносим глубочайшую благодарность. Чиныг нырма уӕй нӕ цӕуы. Ног хореографион композици «Зилгӕ кафт» сӕвӕрдта Галаты Барисы номыл паддзахадон ансамбль «Симд». Ме рахаста ирон кафт аивадӕн табугӕнджыты рӕгъмӕ ивгъуыд къуыри. Сценӕмӕкӕсӕг фембӕлдис ансамблы бакӕнгӕ куыстыл тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ. Абон паддзахадон драмон театры ис диссаджы атмосферӕ. Сценӕмӕ рахызтысты ног программӕимӕ кафт ӕмӕ зарды ансамбль «Симд». Курдиатджын артисттӕ ӕвдисынц ӕрмӕст бирӕ азты дӕргъы цы сусӕгдзинӕдтӕ сахуыр сты, уый нӕ, фӕлӕ ма нӕ культурӕйы арф ӕмӕ мидисджын хъуыды. Культурон мадзал ӕрӕмбырд кодта адӕмӕй йемыдзаг зал, се хсӕн республикӕйы хицауады минӕвӕрттӕ уыдонимӕ иумӕ национ культурӕ ӕмӕ ансамбль «Симд-ы» сфӕлдыстадӕн табугӕнджытӕ. Программӕйы райдианы сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс сты легендарон ансамблы сӕйраг номыртӕй «Симд», «Хонгӕ» ӕмӕ «Абхазаг». Алы номыр дӕр сценӕмӕкӕсджыты ахаста Кавказы адӕмты культурон бынтӕм. Уыдон сӕхи банкъардтой уникалон балцы хайад, цыран баиу сты музыкӕ ӕмӕ кафт, кӕцытӕ ирдӕй дзырдтой уарзондзинад. хӕлардзинадыл, цардыл ӕмӕ традицион табуйаг аргъдзинӕдты историйыл. Изӕры сӕйраг цау ссис ног хореографион композици «Зилгӕ кафт». Ацы динамикон ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ номыр у хореографтӕ ӕмӕ артистты стыр куысты фӕстиуӕг. Алы змӕлдӕн дӕр уыд йӕхи арф нысаниуӕг. Кафты нывӕзт у традицитӕ ӕмӕ национ аргъдзинӕдты уникалон радзырд. Ног кафты ӕвӕрӕг у ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Коцты Сергей. Уый кафты алы змӕлд ӕмӕ ритмы руаджы арӕхстджынӕй равдыста ирон адӕмы удыгъӕд ӕмӕ удварн. Артисттӕ вазыгджын хореографион змӕлдтытӕй пайда кӕнгӕйӕ алы сценӕмӕкӕсӕджы зӕрдӕмӕ дӕр ссардтой фӕндаг. Премьерон номыры алы элемент дӕр уыд лӕмбынӕг нывӕстгонд. Хореографион змӕлд, кафджыты уӕлӕдарӕс рухсытӕ, артисттӕ ӕрмӕст кафгӕ нӕ кодтой, уыдон ленк кодтой сценӕйыл. Ацы ног хореографион номыр театр уарзджыты зӕрдӕты ныууагъта ӕнӕферохгӕнгӕ тӕлмӕнтӕ. Пришла сюда с подружками, они меня пригласили. Изначально у меня времени не было, так как я работала, но, скажем так, грех такой пропустить. Тем более наши девочки и мужчины так красиво танцуют. Я просто сидела и с восторгом смотрела на это все, это безумно красиво. И я еще хочу сказать, что я сама недавно пошла на танцы, и для меня это прям вдохновение. Премьера мне тоже безумно понравилась. Это, скажем, не просто вау, это сверхъестественно, скажем. Все было безумно красиво и все было на высшем уровне. Ӕнӕфӕцудгӕ тӕлмӕнтӕ ма ныууагъта нӕлгоймӕгты хоры диссаджы зард сӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ хъӕлӕстӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Саппиаты Залинайы фӕндырыл цагъдимӕ иумӕ. Изӕры фӕуды кӕронбӕттӕн ӕлкъордтӕ куы айзӕлдысты ӕмӕ аив кӕфтытӕ сӕ кульминацимӕ куы бахӕццӕ сты, уӕд сценӕмӕкӕсджытӕ сыстадысты ӕмӕ артисттӕн къухӕмдзӕгъд кодтой лӕугӕйӕ. Уый та у се стыр курдиаты нысан национ аивад бахъахъхъӕныны сӕраппонд. Абон мӕ тынг фӕндыдис Симды концертмӕ бӕрсӕ, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Абхазаг кӕфтытӕ джы кодтой, ирон кӕфтытӕ, ирон зарджытӕ кодтой. Вообще мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Паддзахадон ансамблы концерт уӕлдай дисы бафтыдта республикӕйы уазджыты. Ӕрӕмбырдуӕвджыты хсӕн уыд горӕт Ореолӕй турист Евгений Битков дӕр. Уый Хуссар Ирыстонмӕ фыццаг хатт ӕрцыд, цӕмӕй фена нӕ рӕсугъддзинад ӕмӕ хуыздӕр базона уазӕгуарзон ирон адӕмы. Ӕнӕнхъӕлӕджы йын бантыст ансамбль Симды концертмӕ бацӕуын ӕмӕ йӕ сӕ арӕхстдзинадӕй дисы ныппӕрстой. Я сам из Орла. Вот, получается, я сейчас на мотоцикле проехал 4000 километров до Мерсина, обратно вернулся сюда и попал сразу на такое представление. Причем у меня билетов не было, совершенно случайно шел мимо посмотреть старый город, заехал сюда, и я просто в шоке. Очень понравилось, пробирал до мурашек, и даже на русском пели великолепно. Хор, я в восторге. И главное, что, ну, настолько это все живо, ярко, куча эмоций, спасибо. Очень приятно находиться вот на вашей земле. Ацы изӕр алы сценӕмӕкӕсӕг дӕр йӕ хӕдзармӕ ахаста канд ирд тӕлмӕнтӕ нӕ, фӕлӕ ма нӕ ансамблы уды хай дӕр. Информацион рауагъдо фӕлгӕс кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.